igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli egosori y'okwegeranya beta nigekoretwo semule na Ndizi TV kubwatana mu mubugani ukamele park. Hello. Oh, sawa. Airo, Biamone. Ambiamone. Karibu. Karibu. Asante. Okay. Ngaki mugambi. Biambia kabisa. Karibu. Mo biso na taliga. Mama nyana. Twalinge twale ngokora data iga tuko na kuwete mechi. Twala taliga kidogo. Yo. Karibu. Asante. Yo. Ya mugambi ni verdad, Leande. Itu punya kona kabir kata tu ini. Andi kalau kita orang pada tu keranjang itu rara asia mangana kabir kata tu. Ya yo no. Ya ma nonka. Desi konde. Aro keranjang tu. Yo ke karasa. Bara. Itu dia tu. Asemua rumbu ya. Dia hari. Ya soalnya utara iga. Channel sinjire serikali yo kora. Patiri nama no esa aero kesi ni no nyama etemu. Imi chiene no nyama etemu. Ya actually no ina tu atare no turana abakori mangana abire gatumanya nyintu getutege ko ira data. Era ya kwenye serikali samangana ai. Nekia toretire gai. Aho tuetire ko ruombe orurari imbo kiromo chat tuetire iga. Ya kusino bono bate serikali nere gutu nere tumanyite nande nero ntuna abantu ba serikali Ngoyi. bono date ili muratake to baraki to musapu Yo. Mucho ya bantu mbari ngabaro. iga ebotoli Bantu mbari ngabari ngabona iga. iga wana abantu toli sita Bantu banne bari. abantu abanene abantu twese tura nturi tina na babu n'abantu Bantu bari. Igo bana mbayo. Yote wana turataka kwa vaccination ngono chena abantu tocha konyoraga wana gente ke make sense. Ite ko make sense. Okay. Lakini umusere wana chidaga sira. Mumino tukali. Aso Bible. Mumino tubwali. Okay. Ngombia. N'abandi mbaralinde n'abataba be family abaminto kabisa. Kinyoka nyora linde ekazi ninyeta. Warna abu na bara bakatoikai. Musitera bamuramba ringa barna basmart bari. Abamura egotole babiri. Mura babiri. Okay, nama basmart bari. Abasmart bana bali bane. Akapa.
Okay. Mama mino ite mama mino terus bati. Mama mino mai mama. Terus itu Maswati wangu no ikarasta. Maswati wana batatu tote wana. Maswati wana tote na mama mino. That is fine. Iga bana nchigo pano ino ro no muroberio mujana nje wana bato muroberio nga umwana uyu kanere pange buya ondo chiba naye kwa biru mujana naye wana wachaki kumupangisi ikondo chingambuya nje tindo chimichando ni ro no nyene me nje ga bana gete kengo igenta gete kyoka mukeria nga ayaroberia buya bunako roberetie bas naindi muna gaiga mate gaiga kwende nere gaiga belinga mnere ari roche kumito wito mari belinga mnere ari ndoche nga yakongire ira rwe bisikisa bira isane egento turachikolo gine chindege amone chibito na mesumari na bintu bindi naende nakotabinga na mabati alenga anigara tumichwa chise na mabati ngana ngaki hata bana bala tubere chama bati usirinyiga kawaje marangeveri ainaende bwana ndio mpaka naenda beki kama watu naenda marangeveri amanya goisana ndio nyumba ya watu marangene ine ile kumachika be nyumba gwatero bye galende sinja bwana to bwana ndio kwaswaka saka kalibona ibona kwentu kutwala nyumba nene sije ile bwana ile bwana to tugerechi emboli amana chingo kirara ni bwana wono twala nyumba ingia naye omubuye kigima iko ndo chingambu yale ni chingambe nere na nche inde matengana ke kwenta ko ono lindi nchega igasina rule iko matinda kindi mwana one bano mwaro sirikenda yali togende tikona mate ga ngeti chagali itogende liyete gali obe lina chiko samba masega alia linde omoroka ukara ukanyaro sambi na die mama ntebi nyende ntu isawa litobeke jiko basi wanakora wana mwana one kuchinchenyi wete nga nchawati ganda la swanyo mbao chinda ratu muka hani to basi kote mugaka kendi gyons kama tebiche na bora ya metinu na banchi muri mwangarete yento keria na boko ya nakibonongonya usacha kumaterwa haina rusibi mode bisita tena kinweta mangana kibo yani abutingiyo akore naki abu count out obeke zip omun okay let me hope so torigo chukwa ote tebi kengo nchokerenje aba antoma hakusai toma chini kwa na kendi gyonsandons historia ninche naye teso kwa isikuga sasa kondenga mogaka gosenga nchiko tinwa nakibona tebona kego soka na inche kwa ndetere ile tingo toka ndonse sitatu mina kugamba aina mangana y'abantu bakugamba niga bo mugambe n'umusigari bamuriro munyorenche akitini aina yetu twagamba ile ntige turose bro ndetomorembe sa tutachakire kutwara murembe sana kioro cyane Think na kitu atakonganya and we appreciate irende tari ahora na rio otatuta evident ntoka ya pia yeito tuaja kalende kora correct ye kya muhimu para nyore ya doreta and na to appreciate you ngani ruwa ayishwa na wale kesengencho tole aba muraba bere nje ngoro kusabi mumuro mindona still is okay alafu na like ngono ngometa no ruli ni hivi na wao ngani kitiki okay bono toraba mura babiri ni chisale tole lakini wao tewa ayo tangana tewa sokana romo eba tabaya ngono yomo sio babiri ngono yomo mbariku bueno lakini ya serikali yaro kuikebara abantu babiri tekana to kumbabiri kira baleo yomo digo singa tewa yomo serikali yaro kubara umu bueno inje ngoro kusaki na yonda ko kumaka anyo inje nyonyo nomo okay muswa tewa bara na rolenga
muso nero muswati. Ekera kuru nda uchi aturu muntu ugu na branco. Toka mai. Kuzuru koma nyabana wa akinete. Ata bana ba ukina igabwangu bwangu turi kujukwa bamanyara izi. Ayo ya kuru kunyabeta. Okay, that is fine. Marieta mo. Mama kuru kumagoma. Sawa. Ona nende na togani, to como to soro mo chito pro para ga ite gato. Okay. Umuti oyo muina wiko ugotirumbo kamate. Itangire kia mabati kiravuga mnogo soke kiyeito iga kere next kia mabati tire iga momo kuchabakara. Thank you. Sawa. Yamuna soga ngo cooperate. Sawa. Tutaongea. Asante. Sawa sawa. Omongwano wechinde rwata no mugambi sei. Uyu no mugambi useito. Mugambi ole. Indo wale kumbulia data. Kwani ngikirinde Bali ngatore data gete ndoji data gete ye taroche zero gete. Kuna bora nyona abantu abakunya gweta bakole kidata ebimbiro. Osi babulia maswali ande amangi bakakuwa kuno. Maswali wakumboli yani maswali tu ili ntegete vitali complete. Ulendo ngwata na wagweta. Kali ya itwali. Jomana ngweta nande nale nara ntigani. Sagini waki. Yani uli nyanjara ula chobe. Ya kona korosi no nkantu getiga. Muchare to kuyeta. No muchare. Ose no bukuma wate. Ai. Kimaya. Ya tulio muchare. Muchare mbi. Na yorore no muchare mbi. Sawa, te wana na kora kwa. Hektari 66 haiwezi hata kutosheleza watu wa Kisii. Abantu anene kurwase kaunti ya Kisii kubolwa gusimeke metaso bongere korenda manani ekero lya lengeri tukoryo gochengera manani. Biamona so mugabano ito simbarati gasi watakorei kuba no mufaisyo egati abamenyi korwa nyari bari cyacho gokano ko bwato kwa kweri etari ya Elijah Obebo ko bamukonyi bo mugavana se kaunti ya Kisii. Nyomba yo ko murero tukangangana igo gochane chinto tinya mache omonchoreri oyo mokorwa chisemo cha Nyangongoni gale birero ko bwatikana na sare ya nyorire asemurero bwatana gusamba enyumba yayo bonchoreria.
bonse kubalechera. Bonse bakorta magosa bakubwata. Nkiragero labwatu tabwati magosa. Ya, tali bonse. Wakati suspect. Mate suspect na bako meana ya sahi na bako suspect. Monta mango kwa rinda mwamu. Elibero. Kubekerere na moko. Lakini ya. Echera manya. Nkiragero be suspect. Una tobwate aspect yeyu, perspective yeyo ko beke ba. Nakina utaira enda mwamu mete na ngamunginto. Nkoro rangu chiri kuginyige ntokete kuchibusyo. Nyete mai gante we nayo kwate. Mono na kubwatire arochinda mwamu nchire mechi. Mundra okubati busaiko utakale tikiri. Anyway, bono teto sabe bine byose bishese bigo chigo chibibi kwera bya byere bya. Tena ni kwanza tawisinte to kusibin soka na arustra ko bana nyuma. Tena sa nyumba na chati abantu bane bandigiri gonku mibarere ngayina chiti. Ni ya koro hirisi miliyo ko nyana ta.
Teamo. Murarata wowe ikagwakira mpaka naku mingi. Nanyoro ng'akerete by the way. Egasi nabwatega igawa metegasi ere nyinge. Mpaka nanyoro nasundukira akego lakini nakimogendre. Omongi na naba isakabu. Nabeta bono. Ngoje na cheta kairana. Oh. Sono mi amore wo. Mongi no tigire lio ye. Da bado no na bage antrate. Anyway, njembiande kono igasiga to ko bamba na mete sitawni chiko ko ba lesi to koragere. Kasi no kuetoma. Yo no mete kasi kunerenge ni lazima. We are rocking ano. Anyway. Naki evento mo achite mo kende tauni kuna dimwa to akwane te kose babana kire ke ntombi yake Sori y'ukwegira Nyabeta buna ya retro simule na Ndizi TV kuwatana na muno mubwagani Okamele Park. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwana ndo mwancho muri Ndizi TV na bwo bwansubu mugusino kwegena kwane bunano gendrete kwego kikima aso kubwatimiro beriyansi yegetasinikiga cyaragire cinsa isato cyabona umugoroba cinga kingo kwariganya SMS ya eri ngumenya munana ya nakwarigana iri asencera ere yobekira nuko ntanga kima tugataranya lega tyari ngwarigana rete asencera ere yobinge. Babu hektari 66 haiwezi hata kutosheleza watu wa Kisii. Abantanene kurwase county ya Kisii kubori wa gosimeke metaso bongere korenda manani ya kerori yarengeri tukoryo gocengera manani.
mbiamona ase omogabano ito simbarati gasi watokoreire kobona omofaisio igati abamenyi korwa nyari bari chacho gokano ko bwato kwa kweri etari ya Elijah Obebo koba mokonyi bo mugavana ase county ya Kisii nyomba igoko umuriro tukang'ang'ana igo gochane chinto tinya mache omonchoreri oyo mokorwa chisemo chia Nyangongo ni gare birero kubwatikana na sare ya nyorire ase muriro bwatana gusamba enyumba yayo bonchoreria ayo mnaenda mango mwanchi muri ngo kwariganie obeko gusangana nchi wiko mwerio asensemo ya Facebook na bagotonyara witira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube botonyara witira Ndizi TV News baigona boko yasomo witira se website yaito www.ndizitv.net ire togendere gusanga asubwamo ire triane Evelyn Osero lide musinere otokubatira na asensemo imenyererio na baigo Petronila Mukera nero koine kiabuna chibicha ni riogi cha wikire asenchira yabene kokora ntchake amaya ye chinsa isato asenchira yabene awasiritko lya lero lyalengeritko lyogochengera amanani gose International Forest Day na imeye county ya Kisii nigo muyogo yobako gokorekana ase ensemo gusase skuru ya maigerio yobwalimu ya St Paul Nyabururu asekerenga kyabo kyarenge gosime obosmeki bwemete asibarengete gosmeka emete chiribu isato no murobiro bo gukora wa no moteneneri bo burendi wa mazingira gose ecosaveta uyomanyika ine buna safari piyo bakubwatarana amono mokonyi bwo county commissioner okitutu Central Edwin Juma kurengana nabo nigo county ya Kisii ere egati yechinsemo chiria cyabere chikwene cy'umubaro omonge bwemete yabereke gosimekwa asibaruro kobori abantu kogendera gosimeke mete ari naso wekirania umuroberio bweserekali namono kobori abantu kweneke bunango simeka bale emete ya matunda muri keto dipo nasanya nekira nasaye no gutwarganiriro roboti rwa senchira iyo wekirano aseri tukolio gochengera amanani limanyekanete muna International Forest Day omoteneneri wa manani meye county ya Kisii Safari Opiyo nigara omurobili yubo gusimeka emete ime ya Nyabururu egotoke bunge ya Kitutu cha Chesao. Kia leo ni siku muhimu sana katika nchi mzima. Ni siku ile ambayo tunasherehekea siku ya maneno ya misitu katika dunia. Inashughulikia mambo ya mazingira kwa sababu duniani kote mazingira imepata kuharibika kwa sababu ya binadamu kutokana na matumizi mengi na upanzi chache na kutokuzingatia uhifadhi wa misitu. Kwa lengo moja mambo ya International Forest Day, na tukiongea juu ya forest naongelea mambo ya miti. Huwezi kuwa na forest bila miti, na nashukuru kwamba wakaaji wa Kisii tumejaribu kupanda miti. Bakubwaterana no DCC okitutu Central Edwin Juma Walela nigo bagokera egetambukire kikyobosimeki mete imeye county ya Kisii asebate banga nigegenderete kokora buya. Tuko mbele kiasi kwa sababu upande wa msitu tuna 15.06 ambayo inaitwa forest cover, lakini lengo letu ni kufikisha 30% 2032. Na hakika kwamba watu wa Kisii ndio walitilia maanani ile lengo. Ilikuwa kitambo ukikata mti mmoja unapanda ngapi? 5. Na kama area zingine zote pia wangepanda miti kama Kisii tungekuwa tumefikia ile lengo ambayo tunahitaji. Unenchireyemo yokolende bintu bitoeta ine mwanya bantu ni gobasegeto gosimeki mete eliokolenda orogongo chinga kia serikali yagenderete gusegeta omurobelio yue. Sehemu yoyote ambayo tuko nayo tupande miti, na hasa miti ya matunda. Tumehimiza kwamba saa hizi kuna programs ambazo zinakuwa sponsored na area MP, kuna zile zingine na other wadau wengine kwamba tuweze kupanda miti ya matunda, na hapa tuko na hash avocados ambazo siko available. Tukipanda pia itakuwa tu miti ya kuni, bali tutapata faida pia matunda. Kwa sababu sio serikali peke yake ndio inapanda miti, inastahili pia wananchi wapande, ndipo tukijumulisha tutafikia hicho kiwango ya 30%.
kila mmoja akipanda mti 2 tutajua kwamba tutakuwa tumeongeza miti, na ukipanda uhakikishe kwamba unachunga hiyo miti pia ifanye nini, ikaweze kukua. Komenta nayo ni goba bwatoka omurobiri y'ubugusimeka emete kiri busatu imeye kaunti ya Kisii asonchirejemo yo kunyora litukeliga. Sehemu yetu ya Kisii tuna 26%, na kuna tofauti kati ya tree cover na forest cover. Tree cover ni mzunguko wa kila mti, lakini forest cover ni msanyiko wa miti mingi pahali pamoja. Hiyo ndio tofauti ya tree cover na forest cover. Kwa hivyo siku ya leo tulikuwa na target yetu ambayo ni lazima tupande katika kaunti yetu, katika hili chuo. Tunatarajia kupanda miti 3,000 na zaidi. Ginko ripoteria egetaseni kia unambe ya Mokiandizi TV kurua St. Paul's Nyabururu Teachers Training College yugotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South elitaliane Dipon Asanya. Miyamano amurikeito Dipon Asanya se orobo tiorurikiranu University ya Kisii nigo egenderetie humuroberio buoko enana oboseme ucha sabaremi igoro yo kinya ebirenko byoburemiane na sorogongo ruwagusi gokorawa na Professor Albert Getabu nigo bago ikirani humuroberio yo asensemo ya Kyogoro asbaba kumerana negati yabaremi asekirenga kyabo kiarenge igoro yoburemi bwetugo erebwate meberebe emekebu na chinjoke na igo chinsu murikeito Josfata Misi na bakagusanga nabo goyaba omogoko omanene guchia asegatia baremi kurwe wodi ya Kyogoro maigayo gwikirana omosangirikano bwa maigario igoro yechinchira abaranyare ko bakwegenereria asoboremi bwabo umurobirio nyara ko gukoragwa na University ya Kisii ise oburai bwaye Professor Albert Getabu asali tukoria rero university yaitu nebwate program yo go train yo kwegeria abaremi chinchira abaho chiboremi rinde banyare konyora endagerengiya na mapato asoboremi obu nyara gukwanira igoro y'uboremi bwabo na ende mboko nki bagenderete na baro bwasoboremi bona ye program ya rero ye igoro yobotugi wetugo elie bwate meberemeke lengana na Professor Albert Nigatebekerenga kia magelili tukoria rero nigo kiarengete kwene no boseme guchia asabaremi iguri chinchira baranyara ko bagwesona nya no boremi bwechitugo chiria chibwate emeberemeke etugo buna chimboli etugo buna chingondi chinswe chinjoke ebisusu chingurue na atebire chimboli na bintu binde byansi bwate meberemeke ikiagere tugeyenke gikoirenga kienke asomoremi konyora mapato tuise koira bana una chimboli ne chingondi echikobyara marakabero omwaka ende gesio otware chingondi chiria egesakwe kia wose breeding ya nchiko ya chibese kiara chimboli etaebwe ichigorwo chakera singere 15 mpaka 25 yemo gati ya baremi abanyara ko bagwikirana somo yego nigo banyara ko bakogokera amagerio yo asebatebire nigo arachiko bagako bakonya ilio kwegendereria asemerobere yabo yoboremi yakirarituko anene mone kerenge kerene gya toretrangiringa tonyoru bumanyi bwisaine kyagera bono munanjo mure bwichinjuke intete konyoru bure bwisaine ubungaini bwisaine rinde ngendererie kereme oboremi obo erinde tonyare ko batugwekonya sobumogocha igo nigo twikase mukutano wa mafundisho ya Kyogoro sing'inchio konyora gisemi chisaine mono ekene twanyore gisemi kiranya ko bachigotomenta chinguru tunyako batokenda gukora oboremi obo amo no boremi bondo bwebinte bike anamone bintu byoboremi bita bwato moromoke ne bintu bita bwate garamenke abangina boigo tibatigire magega lakini bono twegeri ugoro ye ngondi ogotuga ngondi ye nyama twegeri ugoro ye mburi ya mabere bono ebyo bitari kugira chinga kichinyinge nande bitari kugani kapto enene ekero gochigotuga mburi eyo igokonyora ago omenyete sereri oka igere yange nanda mapata ya muna twegeri gugare igoro mochando gekoera ntumanyeki chimburi echi chigotugu
chingani chingani use chiachire chisongo ntwanya gutuga ntochituge tiaro nande na chochi ne chingi chire lakini bono rende asengencho tutachimanyeti ng'akigo tugwa mbono twamanyire nande mbono twaigure esegetenene ngochia asekagori kia basai banyarako bagwesokera gwesonana n'oburemi chinga kiboigo Professor Albert atabiro muroberio yo nigo nyareko bogwikirana ekerenga kiaye ekiagera nori kigasiboni gagasi teri gutuka raisi lakini oyo chakiro burimi bwaye sobo burimi bwaye ande asobo tugio bokoboke ta kurara njara ono for example tu achibiria nyaguta ndobwata barimi 17 amini chinche barimi 17 bagendereye ende batanyare gotiga gutuga chinsu kuripotiri kataseni kia Ndizi TV kuri wodi ya Kiogoro yegotoka se bunge ya Nyaribari Chache kaunti ya Kisii Eliterana Josephat Hamisi Miyamano muri keito Josephat Hamisi ase orobo tiororo ikirano muraibe kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nigori tkolerera baka okora etaro yaye ase orogongo rwagusi asabaka guchaka imeye kaunti ya Nyamira gya Kalonzo nigoboigo abaga kwigora chia bische kiama kia Wiper ase omochie o Nyamira chinga kie chiboigo nigabaga konyora libagana gokwana negatia gosina gusangana bananchi korwa ase kaunti ya Nyamira anene ase omochie Nyamira na kebirigo ase abaga koigerera abananchi na kogania omuraibense Dr. William Samoei Ruto ase serikali ya Kenya Kwanza gokeya ligoririo bogimana boigo ebanko nigo nonya nabo siasa cyabachiko bwatense na tukumanyiwa no muri kitkorwa ase county ya Nyamira Paul Kapukara unejira ya moyo kwiroberia bosibu cyukura cyumwaka kiri bwibere na 2025 muraibe amakiri kya Wiper Musike Stephen Kalonzo Musyoka itukulia lero nigo achake bene cya bisike meke gaime yomochie Onyamira okona maganyo kwegora chabise chiga murayoyo nigagendera ko baga kuganya ebango iyo yabekirwa sinse ya Kenya kunyarako bagego Kenya wabunenjere ya moyo korobeli abakenya egurube sasa tena mboga ambia watoe ushuru yanakuja kwa sababu unaweza ndizi ngapi unaweza hata ile mboga Beni amenunua unaweza ngapi kwa mwezi ndio toe ushuru mayai ya kuku. Yaani hakuna nchi nyingine duniani ambayo inavamiwa na ushuru kama Kenya. Na sisi wanaazimia tukajitoa, tukasema hatutakubali. Hii mambo ya ushuru ndio itafanya William Ruto one term president. Hata rudi hapa tena. Au kwa na wego nigagendera ko bagagwichanira nchira maguri yebintu byengenjo agendera ko bagagukine gentu kyanyara ko bagakwegwa okoboko amunega tyabarayibarenga gokomo igati yabo Eugene Wamalwa amona barayibande inse ya kyameke kya Wiper no umugolya kwa Azimio la Umoja apunguze gharama ya maisha ashuki juu ya mti. Sasa hiyo mti tutakata na kukata hiyo mti ni kuchukua kula mapema waende nyumbani. Wangapi tayari kukata hiyo mti kama Zakayo ashuki? Wiki jana wameongeza eti hata mkate jamani na maziwa. Kila familia mtoto asubuhi akiomba tu, dadi wapi mkate, wapi maziwa, kachai tu breakfast. Hata breakfast bwana Zakayo ameingia jikoni, familia wasipate breakfast asubuhi. Yenu ungwana kweli jamani? Hiyo ndio sisi tumesema Zakayo ashuke asishuke. Zakayo aende asiende. Hebu nione mnaosema Zakayo aende. Kolengana mona brabo niko bagenda ko bakugeranga niko bwateli bagali abene lyo kunyara ko bali okugamba asoma kachiri 2025 nabo ko babuli abakenya ko ba amagoro. Baba akisema ni Steve, sisi hatuna budi kukufuata kutoka nyuma. Na sasa kwa ukweli kabisa ndugu Steve, umeangaliwa kabisa. Watu wamekusoma. Wewe si mtu mwenye utaweza fika tena uanze kuipa unga ya mama. Hapa sukari ilipanda mpaka siku hizi hakuna kunywa sukari. Ngira wani ko bayirali bageri kana kugendera kumwakireko ko muraiwe kyama kirikya ODM oyo boyigo kurayo mu bole wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga amaya busiubwe kirego ekyo agenda toka bagatonera kya obunyakiroko wa Afrika. Ile tungeomba tu kabisa mumuombe akitembea wewe rudi hapa sasa tukupange. Nonyina bo Ben Mumanyi nigerali bageri kana koteba umwaka kiri 2027
nigo abanenji kurwase chinseme chigabras kunyara kwa bakwenyorera ubwaito bunene asoka muchora nabo igokuria eiranga nachukunyara kwa bagakubanikira uburayi ubuya lika bagochandika bunabono buna akwerera. Kama kweli nyinyi mlisimama na mimi na hilo ucheuri wote ulifanyika, mimi najua. Nasikia mzee mwingine hapa akisema alishinda sisi kura. Mimi najua haki ya Mungu, huyu hakunishinda yeye hakunishinda, na kama yeye ni mwanaume alisaini tuende na yeye saa hii tuone nitamunyorosha asubuhi mpaka saa ngapi. Igingo ripoti tasini kya uwanjete kya Ndizi TV kurugiga imeye kaunti ga Nyamira inche Polycarp Okara. Mbiamano muriketo Polycarp Okara soroboti ororikirano kurwase kaunti ya Nyamira tokoira nawe kase kaunti ya Kisii nigo monchorero yomo uyobwate duka ye hardware ya kurwase chinsemo chenyangonga gendrete kubara asare nene magiga yumurero gwate kobokira rero na gusamba enibo yayo yonsi kurwase eduke yo korengana nere ni gataramanya ekyo kyairerete umurero yogo chaka asaganirie obotki wemigokoro nabo igokugania obokonyi kurwase abarai nabo igo abasamaria baya muriketo Julikerbo ni gatwarganirite roboti oro. Nchorerio yomo imeya Nyankongo Momosioma sublocation Kitutu Chache South nigagendrete kubarasara nene maiga y'umuriro munene gusambe nyumba ya biashara ye hardware obotuko bugokira rero Ilan tubwate hardware furniture building ebintu bingi ogo kumisana tuanya watabutuko ngesa sta na nusu na nyumba yabo ati muri mysterious nyumba yako komurero tukangangana ego botane chito kinya maje kekirende kenyari kumisana kirebono mamira chibwenda kanya kongoika se trongo kora bakutano kama konyora ase hardware ya Nyankongo konyo ya kine ya beruya tibono nere ya yire bintu bya sari craving byange 10 million on yira sara sana ya retro rabu kanya Nyankongo isenjo konyo to kwa ndara twate ugendo ko bintu sokoro sune kagenda ko se no yubis kono ya bera sara gitene sana ngana nabamenyi benseme yumba metigikirera umuriro yo asabasabiro botukigokoru asabo igo bagosya egari yo kurimya umuriro asokonyor goika ekikirera ebintu ko ya goika koera Chotse barati ezenge distance ro kuwa mpaka town tedi atambe mona se kigali cyo umuriro kikobera yango cha mapema nawe umuriro ngo cha konyara kurimiwa bari asara ya bere bune ya nana sana atendo cyo kumisa na botuko kiza izano na moyo to wa kirosim twagire kora ngomorero bwatire gae workshop no musani yone ngomorero ora umutini omaina karatuamya karatuanya ratumorero ora umutini kebumbere Viento yo canta de Juana chi hace secretaria de county que era área de cari ya chitane sa sabananus ande ya wa de macha sai era área pa cambiaje Onye nabo nigo monyene oyo nigatogie serikali ye county aneno mugabana Okisi Simbarati asogotume gari yo kurimya umuriro nonye byayete egento kyoroki obokoreri bwaye obuya ne county government ngambya mono because mbaje bakatema umuriro ukababera ukaba overpower mbanya lakini rende ene sign korokinga e county yetu ya Kisii iga ne bwate chinchira usene bwa ne ready wakonya abantu mbachi tegaiga kala bacha gaiga bakatema kolimia lakini no mubiro kabo monge maite bao teba ne ngongo karaki onye kolima nigo basabire serikali ya county weswanania irigokonya omonchoreria oyo go nigango tebsimbarati ga sukwanja kwa kwango chorore familia yo ya chira sara oche orore no ke turukende rine na ro mwa ke chekiri bara chiko kwa chi stress mono e toranya go tine ono yira chiko mwa sara nyole stress pali kusabaiga serikali ya nene His Excellency William Ruto tukubwatirana na serikali ya county umusike Simbarati ikibaye keno kirbasonga
twali gusaba nyendire yanyalikana mubwatirane motokonye egekogera kibaye kenkemanyire naende kiagenderere guchanda abantu baito gogiachandira abantu busongeya abantu bamenyere tokwoba Ripoti Rigetaseni Kiandizi TV Korukitutu Chache South Eritarian Julie Kerubo Liberera nigo rigenderete kwenekiwa magega y'omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ko bwatoka erieta lyaye Elijah Obebo yoro munyakerogo o Public Service Board uchiakoba omokonyo yanigegati abamenyekoro nyari bari bakorawa na Jafet Achochi oyoro mwana siasa babere bawe sokya na komochiarati asokomochora Obebo asekeria batayire bunaniga tigiresko abanyangongo basiasa korwa semo ya nyari bari Vincent Onyancha namake Engana yokomochoro munyakirobo bwensemo yobokore Surface Board imeye county ya Kisii Elijah Obebo ojikoba mokonyo mugavana we county ya Kisii nigagandrete koleta Rivera Ritindi kati ya menyikorwase ward ya Masige East gotoka imeye county ya Kisii bakora wono yole koligie kirokyo wa MCO kurwase nseme Jafet Achochi nigamo chirio gochoro kwa Elijah Obebo oyoro mokoreri we county ige tuwaboneka kone ekene sana twanyorire governor itu ya Kisii county oyoro Simbarati amochorire omokonyo ye koba deputy governor uru nyalibali chache oyore chairman ya service board ya Kisii okurukuanere Elijah Obebo igoma atebere buna Obebo tiga agendere nemeremo ya yeli bagalyo kwebwatania asamangana rengete siasa imeye county ya Kisii kini yoyina enda mwa oyo chori rurende nere nyoka bwate gasi na bako bakakore gasi riko nyagokora atige yiga nere oyonde nere oyokonyenyora nyore oyotabwatie gasi oyobwate gasi tatakiri komentwe gasi ase gasi yende igoro ngana na chochini gobonaga ndiarati konyara gotenenie ngana yoko mochoro mokonyoye wekekina kebekira seke gambero noyo kabero mokonyo mugavana we county ya Kisii Robert Munda giategereirwe na kunachua iyo tukubole serikali itu ya Kenya ama chiko nebwate arati na etu amatuko 14 achole deputy governor yaye lakini twakora sika oyo minto Robert Munda ase kina kiria bete iri tukuria igoro kiragenda arafu arati amaguru achole deputy governor asa matuka ya 14 nabo mware kora mwana erende etemerende nonya na bukoti asachieta asa marare minsi ya chiete kobeka abeke kara iwewe nere nyasa mokonye mutu lakini onye kende kere atoke na aro nabo togotebanga asa senate bina yaetetie gosebuna aba MCA baetia na aro nsimbuya bono na inumo mwabere egere kara atwara ngamagoso make nende na ararigererigwa asari ya makara akwane chingakie chioni government rebuna abanyari bari ni gobwata abanyankonga bange kurwa sensemo ya siasa na nigo yaboneta nyare gochoro yomobo gasekerogekyo abwo bwato manyobo nene ase siasa libagalyo komochora Elijah Obebo na inde banda nyari bari chache mate banda mbairati ekiagera eketokurigereria lakini tokuburiga inkiye kogera aba gusiba ito tu ikaranseirwe nambe tangani omunyari bari chache mbara kubaere babo tongi mbaro babo nyamaratandi mbaro Kristi bechage babo oyo minto okurukuna abaka esema ya nyari bari chiroche masaba rogoro nyari bari masaba mparo uno mukaka ongeri Samu Ongeri professor ntobwate gesuka tobwate baba Daniel Kiondi abantu bamayite amachiko bararandie enchiri ngiya asomunyari bari koreto marembe ese liberia Kisii county dikanyeke ekyo getigarete bono no kurigereria ane mona kigambiro kirachigo etingana yaye omokonyi bo mugavana we county ya Kisii Robert Munda magayo ekabuswe kigambiro ekine kirachigo tagaro stariki 25 nomo gochakira omutinyiga ogatatum no ena botera amanyakana bwikirano andake kere kigambiro kiranyargo etingana ye naki erabe gochase Elijah Obebo oyibona bakago etigwa nagochorwa ane mono no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati anyargo chikobo omokonyi yoye ne nama ene ekigambiro ngioncho lyoko na chagwe Senate ningana turamurekere asobaime ko reporter ya Ndizi TV kurwase county ya Kisii ritana ninchenkoro kwa Vincent Onyancha Nechinga kiecho nigo igati abamenyiko rwase wodi ya ibene yotoka sebunge ya nyaribari chache na barabo beso kirie na wokana ochoro kwaye Elijah Obebo abuno mokonyi bo mugavana skiri bataire buna nigo yarenge byahe kiroge kyo kyaringe koira na ase ensemeyo asekorengana na barabo babere bakomochora James Kenani na watabuna nere oisaine gokonya na n'umugavana Kisii irikoreta magendero asabamenyi be county ya Kisii ningo nanya na babatire
tere buna obebo tarabera CBC buna omoteneri wo public service board asegeka na igona bwente kwe wachingaki erigo ikirania obokoreri ase enseme yorobo turasinchira yo bwikirani ngo twarigalire na Mildred Momanyi. Number 5 of 2017, I do here nominate the following person as on bureau for the position of the Deputy Governor for the vetting and approval by the County Assembly. Name, Mr. Elijah Opepo. ID number 16004184. Nĩrĩũgĩria omonogeri we bunge kaunti ya Kisii Dr. Philip Nyanumba yenga kialenge kuraria elieta liogochora kwae omugavana we kaunti ya Kisii Simba Arati ase okomochora Elijah Opebo uchiakoba omokonyoye ase bono erense yelituku elimorioka nigoliberera ligendete kwene kigwa imeye bunge nyalibali chache ase bono abamenye bagendete kwena na ebirengereri byabo igoro yengane yo nagoteba James Kenani nere oisaine ase kirogekyo korengana na barobo biamona so mugabano ito Simba Arati gasi watokoreire kubono mufaisio bono ewachete gochora ntundura mwami muntu tutagete kurubinya libali chache mugaka Kenani nere tumanye to mugaka oitire bote na ene gasi akorire myaka gocha buno bachari bokoba ntomaete ngano no mugaka omuya nere tutagete sinya libali chache nobwate yake gabana Simba gochora omokonyo lakini liboli lya itondiringa inkyo gochorera obebo tubwate omoeseme wa Kenani nande obwate experience kere enough kerogeke ne kia monyalibali korukeumbu division inkyo gotourere kerogo gyaito egie koro kinga kerokende nabo kamanyete nonya na mangana a former deputy governor Monda egekogera ekerogeke ne gyaito we are requesting nga ekerogo gyetigare ese division yebeno Simba Arati kwanza tukumakira mbyamo nse gacha akarire nyinge engia tatigalende twataka kolimend omwaka okorukunga Kenani amobeke abe assistant yae amokonye gasi buno mwaka okorire gasi nyinge Kenya ngimo atanya kuiba atanya korigini yonsi umanyete lichiko lya Kenya na kirigenderete na aba CDF igaba namba ibere asogo koba omuntu mwegenu Kenya nigo bamochirie omugavana asoko mochora Elijah asibatebire nabonete kogendera nemeremo yaye ase public service board asabeira bisieyo insemetienyi etano no moyoka naigo abande kwa egwali bagerio arigereri nere ochora mo deputy oye oyo orega siboniga obekuboniga tarakura nonya na matuko ngagerete ngokorire mitinyi etatu yo igaro gotutigera atotigero mugaka Kenani oido okorire gasi ngiya matuka mange anyara ko bakago tokorire gasi muna abanyalibali muna abantu baibeno muna abantu bakiumbu division ase chinga kiecho nigo basaba omugavana gocha kwirania ekerogekyo ase wari ya Kiumbu ase batebere James Kenani nere bacholire omugavana ito Simba tigato libaga ase Kiumbu division tobe ko mugaka Kenani atokorere gasi kiagera twachande kire onyorute timonda nkia koirire kerogo gietense menga tigato irane Kenani oru twatagete arua ase division ya Kiumbu. Kuripotelia egitaseni kya Ndizi TV iletaliane Mildred Momanyi. Ningana yokoruswa bisikoyo kabeire omokonyi bo mugavana we county ya Kisii Dr. Robert Mundani go egenderete koreta omunguso nabo igo ebirengererio akorwase ababwatani au nigo omuchumbo West Mugrango me county ya Nyamira Steve Mugaka huyo baigoro mu wakili abeirega kwerera ningi kerike bwenete go korekana ekerobono munda baga kubika ekina ase ekigambiro korengana Mugaka nigo amonda atigarite ko babuno omokonyi bo mugavana se county ya Kisii ago ikarituko ekigambiro kirabege kurwa okunacha kwa bene anenekero ekibarachi korigereria guseri chikonde beteri ko bwati wabwekiranu achinga kibarenge korigia ko mu Rusia abisi askiri aterebuna oneri chikoria bwatetiwe ryo munda nabakogenda inka gosonya tiria bwatetiwe nabarabega kwirana nakogendera no bokoreria serikali ya county ya Kisii
asokorusia na kureplacia a governor ose deputy governor a process nero iya ito ya Kisii bono ige process igere court a process yo kurusia deputy governor ro process itiraera ige kwera ni bwate safaria ige kogere court ne cherigere nga chiground chiri chibekire ne katiba chyo kurusia mu governor oso mu deputy chaikira niwe ekere court era isane kenga chaikira niwe nerigere lina ende process yo kurusia mu governor yororo nga kiarenge e process iso gotoka nga ja chiete mamincha ne process yeri yancheire in particular again tonkero tokuruka ase katiba the right to fair hearing iso gotoka nga mheshimiwa deputy governor o convince ye court nga tairi a fair hearing iyo na beko yeria a decision yeli to bwata ye county assembly na senate egere tuira na stwaringe eise gotoka nge court ya isanekire whatever decision ye court ye korwa either gotebanga neisanegete bune assembly na senate ba tebire mbaisanegete gose mbaisanegeti eise gotoka mbaisanegeti igo bagotinyia ebintu byonse byakolirwe governor deputy governor ira nemeremo baise guisanika nga gasi yimbu yakoretwe na bakubeka stamp yabo nga baisanekirenge process ne ground byonse mbisanekirie eise gotokonde naro teisanegeti neki high court ye guchigoteba nabwo atelibaga naende yokogende court of appeal nere rigere ringa high court nga kiyarigere tiegenteke Eskuru y'abamura yario Kindo nigo yaberege gokorya bya ase Chisemi koyera umubaro munene bwa boroki wakori kiwa ase eskuru yo nigo nonyana bo yaire omechande menge koene kiwa gati yabo okubura kwa mache umubaro moke bwa balimu nabo igogokya wechinyumba cyoboraro nabono nigo omoroke munene w'eskuru yo aberega kurugo bore uchase wizara yechsemi abo nabo igo abara ikorwa se county ya Kisii kwene kyabuna ngoso abaregati nako basira senchira muyo gokine birengo bechsemi ase eskuru yo julikerbo naikira nasayo Eskuru yario Kindo Boys yego toka imeye bunge abo machoge barabu ewodi abo kimonge ni gasege kegetambe yabereke gwege kana asogo karibu ya ase Chisemi Ankoro kujera dorina je principio yario Kindo Boys High School nario Kindo na mwenye manyete ne skuru skuru ya moya abo kiria cha bere skuru kiri chinkongusi yaito kuitera samangana masomo na mangana sports this is one of the oldest schools in our region. Tero mukyoyo ase Chisemi nige skuru yo yaberege kubarikia abana bange kurwa chinsemo cha Kenya kuirero mubaro bw'abana ko ba omonene igo skuru ye asama tukanya reko baga weta magera makeiga yanyare wa attract abana kurukinsemo kinse chinse mochie country yaito muna bono kuru Nyanza region kuru Rift Valley kuru Nairobi anya nabo emechando nigo yaberege kwenerigwa buna umuchando bwa mache okokya kwichinyumba cyoboraro okobara kwa balimu balikire na yandaye amange population ntobugate okuganyo konene sana munabona nsemo y'abalimu ntobugate balimu baisaine munabona ntobugate 50 teachers balikire na teacher service commission na 50 bakalikuwa na board yosaba yuri batagete mo classrooms batagete mo laboratories n'ibintu binekibesa kikoira Nima Ethereum was not built in a day, lakini tosigo chaka ngora
nabo konyara twagakire skuru yaito yabere complex nokogani kumworokio monene bwe skuru eyo Mr. Orina nokonyoro bokonyi korwa saba ibori ababwatani nabara iborogongo rwa gusi umwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogu n'umugabana bwe county ya Kisii ko basira asebi baremete eriyo abana gotwara amasomo amaya arikugania stakeholders baito musiri abayibori babwaterere skuru umwesimi waito obadia barongo neranye bugaterere anyisire mono kubwa mono na njarete got promise 5 million chukwa gajera dormitory ya yete nabonare kugania kumuisanga asiboto sira senseme yo igara tokonya mono na indento mwakiro ya mono na nyasaye nanyare kwa komosesenya nabo igona gavano ito na to promise tina nanyare go sire skuru ye I hope na korebo the ministry ya ito through our beloved CS for education the honorable Ezekiel Machogu nere nabo twarekora ya ngabe ko bakazi skuru ye kibesanjiri ke ministry ke infrastructure fund skuru njanya go benefit asego tokonya ibindi skuru ye nyariko bage ekwaga chibuya egudumie nyariko bage kwa abana te quality education iyo guchonyara ko bage kubakonya mandi Ripoti rigetaseni Kiandizi TV korwe bunge ya Bumachoge borabu Erietariane Njuli Kerubo na kuroisko yorogongo rwa gusio muraiwense Dr. William Samuel Ruto nigaterebna serikali ya Kenya kwanza nigegenderete kubeke miroberio ya magendero yora konye ase okogorora uchumi yense ya Kenya nabe kubeka amagima ya Kenya asagia anene Abakenya bali bamenyete obuyima bwa inse nigaya kwana chinga kene kia ogochakiwa ku miroberio bwa magendero oyomanyikanite buna 4th medium term plan 2023-2027 nabo igo obokoreri bwa magendero ase serikali Church County inseyo muroberio o bottom up economic nigo aruokoboria ochiase Abakenya bonsi kubwatrana nabo kubeka omokya asoko enekya buna amagendero abeire kago ikirani wa Ruto igo nigo aenekyo botumekyo buya bwenibo ya serikali anene ase okobekwa we budget ase nchira ewenerete. The 4th medium term plan 2023-27, ladies and gentlemen, is an instrument that we will use as a whole of government to deliver on the aspirations that the people of Kenya expect of all of us. I want to urge every member of the executive, members of the legislature, friends in the judiciary, to work collaboratively, to work together, build synergy to make sure that we deliver on this plan, knowing very well that all of us are serving the Kenyan people together. We have what it takes to take Kenya to the next level. We have the requisite resources, if properly applied, if properly used with integrity, to move our country to the next level. What we witness every time, in some instances, corruption is budgeted into our budget cycle. People budget things that they know will not go to the people of Kenya. I will be spending time tomorrow with our treasury to make sure that with a tooth comb, we eliminate anything that will not go to benefit the people of Kenya in our budget. And that our budget is going to be an instrument for the delivery of our plan for the benefit of the people of Kenya and to provide inclusive growth. I can at least think of two things. First, it signals high-level approval and ownership of the MTP4 plan. Essentially,
the buck stops here. The second thing that I would say it signals is that there will be close monitoring and evaluation of the implementation of the plan from the highest level. Your Excellency, the MTV4 that you are launching today has incorporated the government's priorities in all sectors of the economy as espoused by the bottom-up economic transformation agenda. I therefore urge all the accounting officers to ensure timely implementation of priorities that fall within their respective dockets. As I conclude, I would like to extend my gratitude to the National Steering Committee for its contribution towards the development of the fourth medium-term plan, and therefore let us embark on this journey with a renewed sense of purpose and a shared determination to create a brighter and more prosperous Kenya. Together we can turn aspirations into achievements, dreams into realities, and shape a destiny that future generations will proudly. Mwanchi omuriga ingosaba kwabera so muchando imokoba gutuka sensemo yemetambo korende no murobero bwa magendro yoba gogochaki wase abarai au gati yabo Musalia Mudavadi na baigo Felix Koskei baba bakwa okoboko na oteona nigora chikokonya se okoreta magendro ime yense ya Kenya. Koskei nigabori abakore emeremo bonse beserekali agwikirania emeremo ne merobero yabo ase chinga kichwerete erigokonya ase oguskia ense ya Kenya busio. The social media space, including TikTok, presents grave dangers to the world and to our society today. No part of the world is immune from the risks that this space and this platform poses to our way of life, to the social fabric, and even to public safety and security of the people of the world. Honorable Chair, this platform, including all the social media platforms, including TikTok, now have become a possible and real, not really a possible, but a real theater for misuse by criminals to endanger public safety and security. TikTok and other social media platforms are increasingly being used. Umuwaziri w'uburendi wa Kithure Kindiki ni goritkorera bagawikirana busyo bwa komiti y'ebunge irikwiranira amaboryo igoro y'obutumiki bw'emitandao yekerero anene omutandao o TikTok imense ya Kenya gukwana chinga kyecho Kindiki nigaba batana chinse mo chemitandao buna Instagram, TikTok, Facebook egatiye chinde chinyinge nigo chialetira mangana au gati yabo obusaria nabo igo obungain obo ukoraria mangana yobolimo eyo yabere gosererie nene gochiase abantu imense ya Kenya nigende kyabuna eserekali yabekire ebitambukiro bibwenete byokoine kyabuna amachika bwenete aberega kubwatukwa ase obutumeki bw'emitandao insejeri chiko ria Data Protection Act to spread malicious content which is illegal, unlawful, and a violation of fundamental rights and freedoms. TikTok and other social media platforms are increasingly being used to also generate propaganda, including propaganda for war. The current law, which is the Data Protection Act of 2019, as supplemented by the Data Protection Regulations, require data controllers and data processors, including now TikTok, because
TikTok falls in the mwanchi muligere bono robotio rwa mwaziri bo burendi we Kithure Kindiki na rogotoreta omwero bwa mayeye chinse sato asenchira ere yo wikira numbie monase bari bagenderete gutobwatya bari bagenderete gutonyora chinse mo chimitanda umbia mono mugako kirokorwa chinse mo cyanyamira agoteba nagenderete gutorigereria kegima bari kibaito bari twatira na soko ne kyamangana ya wikira asenchira yo wikira nu na barabwo tinko batigaisiko asemero beriosi ya Ndizi TV na bakogendera gutonyora chinse mo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asesemo ya YouTube watonyora wetera Ndizi TV News ase website ito naboko yasomo wetera www.ndizitv.net hero togendere gusanga asobwamo ereteriane Evelyn Osero leader musinere twatira na sensemo yimenyerero nabo igo Petronira Mukeira nero ene kyachipicha neryo gichagwe kere asenchire yabene kukuhaneria obuligereri borobu yachinga kichonsi asemero birionsi ya Ndizi TV nabo igo obutuko boroboterero